Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rainy Day yani yağmurlu gün oynayacağız. Oyunun mantığı arkadaşlar normal klasik. Klasik değil de yani. Amacımız arkadaşlar ilerleyebildiğiniz kadar ilerlemek. Bir de şu gelen yağmur damlaları. Oyun sesi arkadaşlar bilerek açık tutuyorum. Yani müzikleri falan güzel. Rahatsız oluyorsanız diye şimdi. Oyunda arkadaşlar bir de iyi bir insan olmaya çalışıyorsunuz. O da var. Etraftan bir dakika. Arkadaşlar şu sol üstteki arkadaşlar ne kadar ıslak olduğunuzu gösteriyor. Olsa 100 olursa arkadaşlar kaybediyorsunuz. Şu puan şurada arkadaşlar ne kadar ilerlediğiniz. Oyunda arkadaşlar böyle ekstra şeyler de bulabiliyorsunuz. Mesela ben şimdi ayı kardeşi buldum. Yanında köpecik. Arka çıkmasını verdim. 20 puan geldi. Ve ayı kafası aldım. Oley şanslıyım. Ve bir köpüşüm daha aldım. Arkadaşlar bunları yaptıkça full puan kazanıyorsunuz. Puanım 36 oldu. Hadi hıyar ettin bunu yaparsın. Böyle hızlı ilerlemek için yollar. Köpeklerle puan kazanıyoruz da size şunu göstereyim. Köpekler gidecek ama yapabilirsen bir geri dön alayım onu. Tamam gitmedi de iyi. What is the şöyle. Evet. Evet Allah. Adıl çok işe yarıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu yandaki şeylerin üzerinden zıplamazsanız şey oluyor. Arkadaşlar. Şimdi kurulandım biraz. Eliniz olduysa arkadaşlar. Videoyu geri alıp şu sol üstte. Şimşek. Şimşek dikkat edin arkadaşlar bayıltıyor. Islatmıyor. Şimdi şu köpekleri biraz ileri getireceğim. Geri geleceğim. Hemen alttan kaçacağım. Abo dur. Arkadaşlar oyunda bazı sağanak yağmurda bazen sağanak yağmur falan da başlayabiliyor arkadaşlar. Bazen de böyle yağmurun yönü değişiyor. Mesela az önce yiyordu, şimdi önden gelmeye başladı. Şimdi yine dikkat. Birazdan da arkadan gelmeye başlar. Sönük lambayı çalıştır. Tamam. Dikkat. İlerliyoruz çok güzel. Arkadaşlar oyun zaman geçirmek için güzel. Yalnız ben en yakın zamanda kullanmazsam sonum yapacağız. Zorunlu buradan gireceğim zıpla. Aha. Arkadaşlar dedi. Yukarı şey uyarıydı. Sağanak yağmur şu an görüyorsunuz. Hayvanlar kaldı ya. Allah. Gidip alabilir miyim? Yok Allah. Bir yağmur damlası daha yersem ıslanacağım. Evet, bu ilk uzun video olacak. 15 dakikadan uzun ilk defa video yükleyeceğim. Arkadaşlar bu video biraz da normalde arkadaşlar biliyorsunuzdur. Fazla video atamıyorum ben. YouTube'dan dolayı bir şey. Ayar falan girmeniz gerekiyor bende. Telefondan olduğu için. Takılayım bir şey olmaz. Önümde kafamda çatı var. Girmedim. Bayağı ilerlemişiz. Tamam. İkinci turu deneyeceğiz şimdi. İlk turumuzda her şeyi göstermedim. O yüzden biraz daha oynayacağım. Göstermeli oynuyorum. Normalde hayvanları buraya getiriyoruz. Çıkarsa arkadaşlar UFO'yu göstereceğim. Önceki turda bir tane çıktı. Sanki harbiden göstermelikmiş gibi. Yani güzel oldu. Şans. Arkadaşlar hatta gerekse. Bilerek sandım. %9. Şimdi bunu yedim. %0 oldu arkadaşlar.
kullanmıyoruz. 20 götürüyor arkadaşlar. Yani %20 kullanıyorsunuz. Ablacığım al sen şu kediciyi. Evet. Hayır. Hayır. Baba biraz utandım. Hadi. Ya arkadaşlar normalde şu hayvan barınağı gibi olan arkadaşlar normalde yani biraz nadir şeyler ama bu nedense sürekli karşıma çıktı. UFO çıksa o daha nadir. Bonks Donut. Ben bunu ilk defa görüyorum. İlk defa görüyorum. Cupcake eşittir. Gönderme yapayım mı? Kapet. Eşittir kapet. Hot dog. Ve ardından noodle. %29 oldu. Yedim noodle'ı. Bir arada tipim kediye benziyor. Noodle da ye. Oh. Ye. İyice kullandım. Karnım da doydu. İftara aç kalmayız. İftar demişken arkadaşlar hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Hepinizin Ramazan bayramları mübarek olsun. Jump. Yes. Evet. Evet. Buraya. Güzel kaçın. Hoppa. Alt kafası kimmiş? Ben ayı kafası. İyi. Dümdüz yürüyorum şu an. Arkadaşlar şunları takılırsanız ne taktıysanız ne aldıysanız arkadaşlar kaç tane buldum? Şapka, ayama korsan bit. Gidiyoruz. Zıplıyoruz. Alıyoruz öyle zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Lay lay lay. Dur. Lay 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 lay. Olay hop hop. İlerliyoruz. Allah şapka gitti. Kedicik. Gel. Hopla. Al kediyi. Arkadaşlar göstereyim size. Kedi geliyor buraya. Böyle seviniyor falan. Allah sağnak. Hadi. Geldi. Sağanak yağmur durdu. Biyalettin. Gazete tak kafana. Güzel. Allah ekber. Dur. Allah be. Derler. Kazık gibi adamım. Lan zıplasana. Zıplama tuşu basmadı. Arkadaşlar böyle ıslak yerler de oluyor. Bu ıslak yerlerde yavaşlıyorsunuz. Avantajı da var, zorluğu da. Arkadaşlar yağmur çok gelirse kaçamıyorsunuz. Ama yağmurların arasına girmeyi ayağından biraz daha kolay oluyor. Hadi. Arkadan dik gelirse çok güzel olur. Arkadan veya gelince ayrı sıkıntı, önden gelince ayrı sıkıntı oluyor. Arkadaşlar şuralardan reklam izleyip kurulanabiliyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar yuvarlak evet demek, çarpı hayır demek oluyor. Ben çarpıya basayım. Evet. %90 ıslam hayır. Yok yani. Ya Allah uf. Şu yağmur önden geliyor. Dik gelmesini bekleyeceğim. Dik gel.
Bekliyoruz. Geliyor, tamam. Biraz arkadan geliyor ama o kadarcıktan bir şey olmaz. Abi ileride ne vardı ya? Güzel şeymiş o. Bir şey değil. Size şu UFO'yu göstermeyi çok istiyorum. Evet, ilerliyoruz. Evet, kedi ve köpek arkadaş, işte bu, gelin buraya. Gelin kilik. 3, 2, 1. Allah ne verdiyse. Şah. Bu. İnşallah geliyordur bu arada. Oyun sesini biraz kısam, sıkıntı olmaz. Yüksek geliyorsa. Ayya, ayya. Ayya. Baya fena sandım. Ayya. Kedi, köpüşlen diğer kedi, ha. Hadi. Hadi. Hadi, yes. Evet, hayvan, al abla şunları. Hop. Dikkat. Yürü. Hayır. Lan bozuldu, ha. Oh be. Sakin. Sakin. Allah. Sakin. Heh. Nadal. Tek kurtulma şansım. Oh. Allah. Sağanak. Oh. Vay be. Yağmur yağıyor. Kedi tipli adam geliyor. Arkadaşlar daha önceden dediğim gibi arkadaşlar, oyun zaman geçirmek için süper ve kahve, işte bu. Kahve arkadaşlar yine 20. Yerde küp alamıyorum. Ha, benimmiş. Ya. Takıldım, Allah seni, Allah. Ben orada balon adam mı gördüm? Köşede. Arkadaşlar köşede bir şey vardı. Arkadaşlar siz videoyu geri alıp bakarsınız. Köşede balon adamın kolu gibi bir şey çıktı sağda. Görürseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Ben de videoyu dinleyince hep bakarım da. Aa, kaç. Evet. Şöyle gidiyoruz. Yağmuru dojluyoruz. Doj. Hadi, evet. Easy, easy, easy. Hadi. Aha. Otura var, işte bu. Şanslıyım. Şanslıyım. Hadi. Hadi. Yes. Bakın arkadaşlar, sağda yine bir şey çıktı. Bana böyle geliyor. Çünkü ne oluyor arkadaşlar sağ tarafta? Videoyu geri alıp bakar mısınız bir? Sizler ki. Artık yeter bu kadar. Yatırın. Biraz fazla yazdık. UFO'yu göstermeyeceğim galiba. Maalesef. Başka bir videoda belki. Hadi ama. Arkadaşlar o kadar ilerledim ki artık sağanak gibi normal yağmur. Dur, dikkat. Dikkat. Hadi. Burası niye değişik? Normalde şöyle şu sağdaki gibi telefon yazardı. Burada renklerinden değil arkadaşlar. Maviydi. Değişik. Değişik. Evet. Allah. Allah. Hayır. Hayır. Pis ıslandım. Arkadaşlar
Bu videoyu burada bitirmeden önce video 15 dakika. O dıttık. Abla görme otobüs gelmiyor. Otobüs gelmiyor. Gelmiyor otobüs. Gelmiyor dedik lan, bakmayın. Abla ben de bekleyeceğim sizinle. Otobüs. Abla bana şemsiye bıraksana ya. Otobüs. Aha bu otobüs hissediyorum. Nasıl lan? Lan bizi al. Oturduk bekleyiz iyi mi ya? Hadi be. Islanacağız burada. Arkadaşlar galiba otobüs. Bizi alacak otobüs. Ben en iyisiyim. Hadi size val. Bay bay. Dur. Bana şemsiye bıraktı işte bu. Çok uykusuzdum. Bir de kahve alayım. Arkadaşlar yağmurdan sonra videoyu bitirelim bence. Yağmur. Allah arkadaşlar bu videodan da o kadarlık olsun. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye. Video bitti. Bye bye. Rainy day. Bye.